Ngkoe te I-Kiribati i aon Aotearoa. Ko a tia ni kabae aram nakon te rinerine? Tauraoi ao mataku ao karekea ongoraam nakon te video ae kimototo aio. Tera bukina bwa e nang bongana te rinerine ke te karebwaoki i aon New Zealand? E koaua. Ngai ngkanne au iango iai, bon nang kakawaki te rinerine ke bwa kioina ke kanga ti inaomata ke, ao ti inaomata ao iai te katabakira bwa ti na kona ni kaota ara boutoka nakon te party. Bwa ai bon anne naba ara tautaeka nakon taai aika a na roko ke, man te term teuana nakon te term teuana. So I taku bwa ngaira kaain Kiribati e nang kakawaki bwa ti na riai ni kabaea arara ao ti bon riai naba make our vote count. Yes, e koaua. E kakawaki bwanaam, e kakawaki am rinerine nakon te party are ko taku bwa ngaia ae na teimatoa maiuraoim ao kabwaiam ma am utu nakon taai aika a na roko. Ai bon ara taeka ni kaunganano nakoimi te nati ni Kiribati ake kam a maeka i aon New Zealand. E nang kakawaki te karebwaoki i aon te aba aio. Ngkana iai kani kamataataakim ao tai tabara ma reitaki nakon te reitaki ao te Cats Trust bwa e kona ni buokiko i aon te itera anne. Kam bati n rabwa ao kam na bane n tekeraoi.